Twashavuye no kubera kuva tubwira hano mbona wababaye, nta n'umunezero n'umwe, sinzi impamvu. Ako sha jene, ubona kweri jene, reka gushavuragura. Jewe neza na neza umwaka wikubite jewe nawe dukundanye, kandi byitwa ngo ni vya nyabyo, ariko buri gihe uza uranyakirira ku rubaraza, ufata unyakirira ahantu abantu baguma baca nk'uko barengana kw'ibarabara. Mugabo jewe ngo noreka gushavura? Reba mukobwa, je ku by'ukuri none we ni fiancé wanje, none we ntuvyemera? None jewe ku mwaka dusanzwe dukundanye, kubera ko udashaka kunyakirira mu nzu, none wutinya iki none, eh? Ariko nongana kwakira jone umenga ni sawa, ega inzu ni ntoya, nibura ngo nta hantu wokwicara. Si sawa, habe na gatoyi si sawa. Umviriza, jewe nange shaka uyu munsi nanguze kunyereka ukabanga kabaga. Ndakubwiye ati jewe nange uyu munsi shaka unyereke jiryo banga numva jewe nange ntarabona, kandi vyitwa ngo ndafise umufiancé. I want to hear this. Gusa ndazi ibyo nta kibazo, hari ingorane none? None ega ingorane ziriho. None werega we buri gihe umbwira ngo wavyemeye, ugaca unyakirira hano hanze, ntuntware no mu nzu, ugaca untwara n'ahantu kwibabara aho ngaha. Bisaba rero jewe nange uyu munsi je nange shaka nyene kugira ngo nyene nange ndabe nyene icyo kintu nange rega nari narahishijwe. Rega jewe burya nange burya ku Ariko je nabona kubwira ngo nzobabara ngo ndakwakirira mu rugo, twari dufise inzu ntoya, niyo hantu wokwicara. Muganga ku rubaraza ndabona ko ari sawa, kuri nta ngorane. Okay, nta kibazo rero. Wewe rero nimba koko wumva ukunda vya nyabyo, hogi tugende. Burya je nubwo nambaye agakositimu ubona umenga ni sawa nyene meze fresh, jewe hogi tugende dutume tuja nyene twikubite mu gihuru ukuntu, hama ndakwereke nyene vundagu vundagu. Nta ngorane, twagiye. Okay, we nta ngorane, nizo tugende. I don't want peace. Nubwo hoba ari mu bifashe, I jewe want nta ngorane. problems always. Nta ngorane, niwavyemera nandi ndavyemera kubiryama. Ngo duce hano haruguru. Aha bisaba tuze pole pole ku buryo ata n'umuntu n'umwe atubona yoba yadukurikiye. Banze ndakwereka niho. No. Urabona rero ngaha wa mukobwa we, aha nta muntu n'umwe yigeze atubona tuhaza. Aha burya iyi système yo mu gihuru niyo système ya mbere ihari igezweho. Aha jewe rero reka ndagukwakwanya ubu nyene. Ah, iyi koti nzotuma ndayimesa mu nyuma. Aha jewe nta muhuru cangira ndagukwakwanya, wewe wumiwe. Kura kura, ahubwo jewe nange reka Nibiki none wewe uri eh ibiki nga we mashengesho ane jubu nyene je nahinzi ngo ngira nkomeshe umuntu none. Jewe nukuri nyakubahwa, je nukuri kw'Imana jewe nta kintu na kimwe je nari bwagire. Jewe ahubwo nukuri reka je ahubwo n'umupira wanje ndawutore ndawambare. Jewe ye nukuri jewe ibintu wabonye sivyo. Jewe bwari bubaye n'ubwa mbere, jewe ahubwo sinzi n'ikidayimoni cyari kingiyemwo. Nukuri kw'Imana, nukuri kw'Imana, nukuri nyakubahwa, nukuri nyakubahwa, nukuri kw'Imana, je ndakwinginze, nukuri kw'Imana ndagusabye. Je nkuba uramutse ubivuze ukavuga ibintu bihejeje kuba ngaha, bashobora kumfata bakaca amande, ugasanga je nta nayo ushoboye kuriha, ugasanga urisha iryatongo k'iwacu. Nukuri kw'Imana jewe urushetani rwawe runteye ibintu by'ubusambanyi, jewe sinzi niyo rwawe ruturutse. Jewe ivyo bintu kuva nakavuka ryari ribaye irya mbere. Nukuri kw'Imana jewe umbabarire kweri, je ivyo bintu sinzi niyo vyari bije biva. Mbabarira nyakuba, mbabarira nyakubahwa, n'ukuri kw'Imana jewe woba ukoze n'ukuri. I want problem. Nazimiye nzimurura ndi impumyi. Jesus. Kazimira uzimiye ugenza agahanga wakutowe.